Halacığım ne gittiniz de geldiniz. Çok özlemişiz sizi. Ben de sizi çok özlemişim. Güzellerim benim. Allah sizden razı olsun. Siz de olmasanız. Abim nasıl Hatice'm? Maalesef. Babamda bir değişiklik yok. Ne yaptıysak alaka göstermedi. Bazen günlerce odasından çıkmıyor. Kimi zaman piyano çalıyor sadece o kadar. Sıhhati yerinde olsaydı bugün o sultan olacaktı. Sizle de böyle gizli kapaklı görüşmek zorunda kalmayacaktık. Hatice'm, bunlar ezelde belli olmuştur. Artık bunları düşünüp keyfinizi kaçırmayın lütfen. Bu saraydan çıkacağım günün hayaliyle yaşıyorum ben. Görüyorum ki mümkün değil. Sizden başka kimse de vaziyetimizin farkında değil. Olur mu öyle şey Fehimeciğim? Abdülhamit amcanız her fırsatta sizleri soruyor. Lakin siz de biliyorsunuz. Devletin içinde fitne çıkmasın diye gelemez yanınıza. İyi de halam, bizim sonumuz ne olacak peki? Düşünsenize biz evlenmeyi arzu etsek kiminle evleneceğiz? Bizim yaşadığımızı dahi kimse bilmiyor ki bizi görüp beğensin. Ha, sizin derdiniz anlaşıldı güzellerim. Ama bunun bir çaresi var. Neymiş? Eski sultanın kızlarını evlendirmek bizzat yeni sultanın vazifesidir. Saray kaidesidir bu. Ne yani? Eğer evlenirsek buradan kurtulabilir miyiz? Pek tabii. Ama bir daha buraya gelmemek şartıyla. Yani bir daha babanızı göremeyebilirsiniz. Kaideler böyle. Sultanım, Naime Sultan haber göndermiş. Sizi Yıldız Sarayı'na davet ediyor. Bak abla, davetle de olsa çıkıyoruz işte. Evet, çıkıyoruz. Ama izinli. Nöbetçiler eşliğinde. Burayı yıldıza bağlayan köprüden geçerek. Yani aslında yine bir yere çıkmıyoruz. Kızlar, aman sakın benim buraya gelip gittiğimi Yıldız duymasın. Bidar'ın ağzına laf vermeyelim. Siz hiç merak etmeyin sultanım. Kimsecikler duymayacak. Güzel. Bu aşamaya kadar tamam paşam. Sağ ol. Zannımca paşalar ufak bir değişiklikle bu demir yolunu tepenin üstünden geçirmek yerine tepenin arkasından dolaştırırsak bu yapacağımız iki kâgir köprüden de kurtulmuş oluruz. İşleyin oğlum. Bir dakika gitmeyin. Hazineyi düşünmeniz âlâ. Lakin askeri tedbirlere de dikkat etmek gerekir. Serhatkar Rıza Paşa, siz orada bulundunuz. Sizin fikriniz nedir? O civarda çıkan Ermeni isyanlarını bastırmak için vazife yapmıştım Sadrazam Halil Paşa. Eğer hattı tepenin arka tarafından geçirirsek bölgedeki Müslüman tebaamızdan uzaklaşmış oluruz. Bu da askeri zafiyet demektir. Son yaptığımız iki değişiklikten sonra hattın güzergahı gayet yerinde. İstasyon yerleri de tamam. Bu şekliyle benim için tamamdır. Bence de tamamdır. Münasiptir. O zaman mühendislere söyleyiniz aynen bu değişikliklerle işlesinler. Hadi oğlum. Destur! Sultanımız. Hünkârım. Nasıl? Çalışmalar arzu ettiğimiz şekilde mi? Sultanımız, mühendislerimiz fevkalade bir iş çıkardılar. Bizim mühendislerimizin yaptığı planla İngiliz mühendislerinin yaptığı plan tıpatıp birbirinin aynı oluyor. Yani köprüler olsun, istasyonlar olsun, tüm çalışmalar fevkalade. Esasında İngilizlerin haritası üzerinde bir iki değişiklik yaptık. Filhakika şimdi makbuldür sultanım. Richard Efendi. Buyurun sultan.
Bu İngiliz bankalarındaki kredi meselesi ne durumda? Sultanım, şirketimiz demir yolunu yapmak üzere parayla geldi zaten. Hiçbir sıkıntımız yok. İhaleyi şirketimize vermeniz durumunda biz hazırız. Hala. Kararımı yarın size açıklayacağım. Teşekkür ederim sultanım. Gayretiniz nazar itibarı alınacak, unutulmayacaktır. Bu iş çok mühim paşalar. Çok mühim. Bu İngilizler oyun içinde oyun kurarlar. Bu demir yolunun hilafeti güçlendireceğini, Müslümanlar arasında muhkem bağlar kuracağını gayet iyi bilirler. Mani olamayacaklar inşallah sultanım. İnşallah sultanım. Yine de kendi himayelerinde yapılsın isterler. Bu güzergahlar ve istasyonlar bizimle onların menfaat alanlarını belirleyecek. Elbette. Aman ha. Sizden ricam kıl kadar dahi olsa onların menfaatine bir güzergah tertip edilmesin. Elbette sultanım. Muradımız bu yoldadır. Sultanım, zaten biz meselenin ehemmiyetinin farkındayız. Evet. Mahmut Paşa, Sultanım. bu haritayı bir çantaya koyup Tahsin Paşa'ya verin. Tahsin Paşa, haremimdeki kitaplığa kaldırılsın. İhale bu haritalar üzerinden imza edilecek. İmza edildikten sonra değişiklik yapmak devletimizin itibarını zedeler. Ehemmiyet gösteriniz. Elbette. Emredersiniz sultanım. Bu haritaların hepsini bu çantaya koyacaksınız. Anlaşıldı mı? Hadi çalış. Kardeşiniz Mehmet Paşa geldi sultanım. Gelsin. Babamın kaması. Bazen düşünüyorum. Kafkas dağlarında daha mı mutlu olurduk acaba diye. Maziyi düşündüğüne göre sultanımız kardeşinin lafını karısının lafından evla görüyor. Yo. Sultan senin için demiryolu işinde bir teklifte bulundu. Canım ablam benim, sultanım. Demek benim için hakiki bir vazife alabildiniz. Aldım. Ne kadar teşekkür etsem azdır sana ablam. Sultanımız ne buyurdu? Sultanımız dedi ki, isterse Mehmet Paşa'yı Hicaz'a vali tayin edip, demiryolunun Hicaz'a kadar varıp varmadığını tetkik etmek için kendisini görevlendireyim. Nasıl? Senin yüzünden devlet işlerine karıştım ve azar işittim Mehmet. Peki. Bana ne zaten? Mahmut Paşa gitsin, demiryolu ihalesini benim yerime çalışsın. Karısı Seniha gitsin, Çırağan Sarayı'nda birileriyle muhabbet etsin. Herkes dümenini çevirsin. Biz oturalım.
Ne dedin sen? Seniha. Çırağan Sarayı'na mı girmiş? Taklalarım var, güvercinlerim var. Taklacı bunlar. Hiç durmaz abiler. 10 kuruşa cennet kuşu satıyoruz. Bir para, 4 nal. Atınız koşmasın, uçsun. Yok sana nam. Millet para basıyor. Boş boş dolanıyorum çarşıda. Papaz efendi. Ne oluyor burada? Paraları alalım papaz efendi. Onlar kilisenin parası. Onları alamazsınız. Bunları alın. Bu benim. Kiliseninkini bırakın ama. Yine toplarsın. Pazar günleri nasılsa sana çalışıyor. Çak köpekleri. Verin lan adamcağızın parasını. Adamın değil, Tanrı'nın parası. Biz de Tanrı'nın kuluyuz. Hemşerim. Tanıdık kişi büyük boy bir şeker yapsana bizim adam. Hemen. Kardeş, sana zahmet onu bizim bir ata yedirsene. Yettim ha. Ay Ömer, görmüyor musun? Vallahi ben de sana vuracaktım. Kısmet burasıymış ağam. Bir kahve içeriz ha? Bunları bir çiftleyelim de ağam. Ömer, kafan iyi mi? Kafam iyi de elim biraz ağrıdı ağam. Papaz efendi. Al. Bunu da al. Celal evladımızdan haber var mı? Maalesef sultanım. Selanik'te buluşacaktık kendisiyle lakin gelmedi. İnşallah kötü bir şey olmamıştır. Dilini kötüye alıştırma. Baban Gazi Osman Paşa'yı Plevne'de ayakta tutan inancı ve umuduydu. En zor zamanda direndi de teslim olmadı. Tabii her şeyi hesap etmek gerek. Celal evladımız şehadeti göze alarak gitti. Eğer gelemezse bu yolun sonunda şehit olmak da var. Sen Ben vazifeye talibim sultanım. Ne zaman derseniz o an giderim. eyvallah evladım. Lakin bu uzun bir yol. İngiltere'ye gideceksin. Orada kabul göreceksin. Kraliçenin sarayına gideceksin. Hüviyet değiştireceksin. Seneler geçebilir. Sultanım, ardımda gözü yaşlı bırakacağım bir babam var, bir anam. Başka da kimsem yoktur. Eğer babamı, anamı da vatan bilirsem işim kolaylaşır. Eyvallah evladım. İnşallah Celal gelir. Bunlara lüzum kalmaz. Çıkabilirsiniz.
Tahsin Paşam. Şimdi bana yeni bir pardesü lazım. Nedenmiş o? Paşam, ben bu pardesüyü artık yıkatmam. Al bakalım Ömer Efendi. Okkalı kahve böyle yapılır. Eyvallah Ferman ağam. Zahmet oldu sana. Kavga ettiğimiz adamlar kimdi? Ermeni hınçak çetesinin itleri. Gariban papazı kıstırmışlar, haraç kesiyorlar. Bir papazı Ermenilerden kurtardın yani. Sayende aslanım. Sen gelmesen işim zordu. Yok be ağam. Ben sadece kaçınılmaz sonu hızlandırdım. Eyvallah yiğidim. Bak Ömer. Etrafına bak. 72 milletten insan yaşar burada. Burası payitaht. Ermenisi, Lazı, Kürdü, Boşna, Arnavut'u, Yahudisi, Rumu, Hristiyanı, dini, dili, ırkı, mezhebi ne olursa olsun hepsi bizim vatan kardeşimizdir. Herkes birbirine hürmet edip güzel güzel yaşamasını öğrenecek. Öyle zorbalıkla, tehditle, saldırmayla olmaz. Doğru dersin ağam. Senin Yusuf nerede? Zindanda. Borcundan ötürü. Yine horoz dövüşü. Üstüne bastım. Hastalık işte. Geçen gün dövüşte bir de horozu öldü. Üzüldüm hayvancağıza. Gerçi öldü de kurtuldu. Bakalım. Bizimki yemin etti. Bir daha horoz dövüştürmeyeceğim diye. Ne kadar borcu? 20 altın. Çüş. Halledeceğiz bir şekilde. Gerçi bu aralar da işler kesat. Al. Burada 5 altın var. Yok be ağam. Ben para istemek için söylemedim. Koçum, ben sana mı veriyorum da kabul etmiyorsun? Yusuf'a veriyorum ben. Al hadi, uzatma. Allah ne diyeyim ağam. Eyvallah ağam. Huysuz. Ne oldu koçum, hayırdır? Ağam atı çarşıda unuttum ya. Sağ olasın. Koş hadi, koş, koş, koş. Usta hepsini bizimki mi yedi ya? Evet, bitirdi hepsini. Utanmaz. Oğlum adamın bütün şekerlerini bitirmişsin. Parayı hanginiz ödeyeceksiniz? Hayırdır? Bu gece dışarıda işim var. Muhafızlar peki? Onların da haberi var mı? Anne hayır. Yalnız çıkacağım. Hür olmak istiyorum, anlamıyor musun? Bari dışarıdayken babamın nefesini ensemde hissetmeyeyim. Oğlum, babanız o tedbirleri sizin için alıyor. Seveni olduğu kadar sevmeyeni de var. Unutma bunu. Anneciğim lütfen. Münakaşa etmeyelim. Gizlice çıkıp gideceğim. Bu kadar hassas davrandığına göre nereye gittiğinin bilinmesini istemiyorsun sen galiba. Nereye gidiyorsun sen? Sabahattin'in bir arkadaşıyla tanışacağız. Siyaset konuşacağız. Hem kim bilir? Belki ileride saltanat nasip olur. Oğlunun hazırlıksız olmasını istemezsin değil mi? Tahta geçtiğimde tam bir sultan olmalıyım. Anneciğim. Tamam tamam. Çık. Ama baban duymasın. Bu saraydan tek bir çıkış yolu yok validem. Dediğim gibi gizli çıkacağım, gizli gireceğim.
Oğlum bu nedir? Sabahattin'in galiba. Unuttu sanırım. Şu Sabahattin'e dikkat et. Hiç haz etmiyorum ben o çocuktan. Annesi de gizli gizli çırağına gidiyormuş. Anne, lütfen. Tamam. Yakası biraz açık mı oldu sanki? Kapatsak mı? Bu yıl bunlar çok moda ama siz bilirsiniz. Hoş geldiniz kızlar. Ne güzel olmuşsunuz sultanım. Teşekkür ederim. Hususi diktirdim. Yeni bir moda evinin marifetiymiş. Naime? Kime bu hazırlık? Kime olacak canım? Tamam bu kadar yeterli. Çekilebilirsiniz. Üzerinizde mi kalacak sultanım? Çıkarmanıza yardım edeyim mi? Kalsın. Hayırdır Naime? Bu heyecanının, yüzündeki bu gülümsemenin sebebi nedir? Canlarım benim. Vakti gelince hepiniz öğrenirsiniz. Oo. İnsan bu saraydan bir türlü kopamıyor galiba Seniha Sultan. Haklısınız Bidar Hatun. Sonradan hanedana dahil olan siz bile bu kadar bağlanmışken... bir de hanedanın gerçek sahiplerini düşünün. Bu saraydan olduğu kadar çırağından da çıkamıyormuşsunuz ama. Yeğenlerim. Yeğenlerimi görmeye gittim. Abim Murat Efendi ile görüşmedim. Tamam. Korkmayın bu kadar. Kocanız Mahmut Paşa'ya şu demiryolu işinde kardeşimle beraber çalışmasını söylerseniz mesela... hünkârımızın bu çırağın mevzundan haberi olmayabilir. Sen beni tehdit mi ediyorsun? Tehdit değil. Sadece bir teklif. Ha. Bu arada oğlun Sabahattin'i şehzademden uzak tut. Sabahattin burası ne böyle? Gel şehzadem gel. Biraz da eğlenelim ama değil mi? Şehzadem, sana bahsettiğim Samir. Samir, Abdülkadir. Müşerref oldum. Bir yanda hürriyeti sokaklarda arayan ben, diğer tarafta hürriyeti sarayına hapsetmiş bir adamın oğlu. Siyaset konuşmak için erken. Beyler, eğlenelim. Haydi. Destur. O kadar da değil. Oho, şehzademiz sofu çıktı. Görmeye bile tahammülü yok. Eğer hürriyet aşığıysan en evvel kafanı hırpalayacaksın arkadaş. Haydi be kardeşim. Eyvallah.
Tütünsüz çekilmiyor buralar. Nasıl gidiyor? Çalışıyoruz işte. Bak, Ferman ağa borcun için 5 altın verdi. Vay be. Allah razı olsun. Kıyak adammış. Kıyak adam. Kıyak adam da. Sen de şu horoz dövüştürmeyi bıraksan artık. Bıraktım zaten. Bizim rahmetli horoz Kazım rüyalarıma giriyor. Ahirette iki elim yakanda olacak Yusuf diyor. Sallama lan. Lan horozun eli var mı ki yakana yapışsın? Rüyada oluyor işte be oğlum. Allah Allah. Seninle de ciddi bir şey konuşulmuyor ki. Bugün bir kız taşıdım. Ha? Sirkeci'den aldım, Lebon'a götürdüm. Kızı bir görsen, güzelliğin miladı. Ulan güzelliğin takvimi olsa her gün onun adını koyarım. Ne diyorsun oğlum sen? Görene afet, sevene kıyamet. Bir sesi var, kuş cıvıltılarından ıtri bestelemiş. Ha bir de edepli, böyle edep tezgahına dokunmuş kilim. Hop kardeş. Yanmışsın sen. Hadi gideyim ben artık. Ha, bu arada bak, bunları Zeynep örmüş, giy şu eldivenleri. Vay be. Kardeşim beni düşünüyor ha. Eyvallah. Zeynep'e, Asiye teyzeye, Asım abiye bol selamlar. Eyvallah. Çıkaracağım seni. İnsan yaşamayı ve ölmeyi aynı şey olarak düşündüğünde hür olur. Dinler, kanunlar ve devletler insanları korku ile elde tutarlar. Biz ölmeyi göze aldığımız vakit hür olacağız. Kime karşı ölecekler peki? Mesela babana karşı. Ne diyorsun be sen? Yanlış anlama. Babanı misal verdim. Bu senin ya da ailenin suçu değil. Bu milletin suçu. Daha fazla hürriyet talep etmedikleri takdirde onlara kimse hürriyeti sunmayacaktır. Beyler, bırakalım şimdi bunları. Abdülkadir, şu arkadaki kadın sana mı bakıyor? Siz bizim masayı mı parçalıyorsunuz burada? Kimsin sen be? Göstereyim. Nereye gidiyorsun Mahmut? Şu İngilizlerle oturacaktık. Vallahi hanım, gece gündüz memlekete hizmet için uğraşıyorum. İyi yapıyorsunuz. Mahmut, şey diyorum. Şu Bidar'ın kardeşi Mehmet Paşa'yı acaba işe dahil mi etsen? Belki sana yardım olurdu. Sen Bidar'ı da kardeşini de hiç sevmezdin. Ne oldu hayırdır? Öyle tabii. Öyle de işte. Söyle söyle. Ne oldu? Bidar benim çırağına gittiğimi duymuş. Sultana söylerim diye seni tehdit etti. Sen de boyun eğmek zorunda kaldın değil mi? Mahmut, ben sadece huzursuzluk çıksın istemiyorum. Sen rahat ol. Senin kocan yakında öyle güçlü olacak, öyle güçlü olacak ki Bidar da, kardeşi de seninle hususi görüşmek için randevu almak zorunda kalacak.
işin müsebbibi. Utanmıyor musun ders adetin huzurunu kaçırmaya? Müsaadenizle bir şey söylemek isterim. Söyle. Kulağınıza. Ben de İngiliz kraliçesinin kocasıyım. Sultanın oğluymuş. Sultanımızın oğlunun böyle uygunsuz yerlerde ne işi var? Götürün bunu. Edepsizi edeple tanıştıralım. Hoş gelmişsiniz paşam. Buyurun. Otur, otur, otur. Bir karışıklık olmuş. Yeğenimizin alakası olmadığı bir olaydan ötürü. Yeğenimiz derken paşam? Şehzadem. Aman şehzadem, söyleseydiniz. Ben söyledim işte zabit efendi. Şehzade. Ha. Bu olayla ilgili sağda solda bir tek kelam laf duyarsam... ...kendinizi Fizan çöllerinde develere yol gösterirken bulursunuz. Tabii paşam, tabii. Şehzade. Arabacı, Yıldız'a çek oğlum, Yıldız'a. Teşekkür ederim enişte bey. Sabahattin ortadan kayboldu. Malumumuzdur. İşler karışınca bana haber vermek için gelmiş. İyi ki de öyle yapmış. Yoksa sabah bütün İstanbul bu haberle çalkalanırdı. Aman diyeyim enişte bey, aman. Bu hadiseden kimsenin haberi olmasın. Babam duyarsa beni yakar. Yakar ki ne yakar şehzadem. Lakin... saraya gizliden girmemiz lazım. Siz orasını bana bırakın. Ben bir yol biliyorum. Siz beni sarayın bahçe duvarının oraya bırakın yeter. Katiyen olmaz. Bu gece bana emanetsiniz. Size odanıza kadar ben refakat edeceğim. Teşekkür ederim. Dostunuz Sir Doyle bize yazmakta olduğu son kitabının nüshasını göndermiş. Öyle mi? Sherlock Holmes'un son macerası mı sultanım? Henüz piyasaya sürülmemiş olan. Bakın. Payitahtın sahibine hürmetlerimle. İmza Sir Arthur Conan Doyle. Hemen tercümesini yaptırın okuyalım. Emredersiniz sultanım. Hünkârım, paşalarınız sizi bekliyor. Evet. Buralar labirent gibidir enişte bey. Varlıkları bilinse de kolay kolay buraya inemezler. Çünkü bir kaybolan bir daha yolunu doğrultamaz. Ama sizin de maşallahınız var şehzadem. O kadar olsun enişte bey. Bütün ömrüm babamın baskısından kaçmak için bu labirentleri kullanmakla geçti. O kadar acımasız olmayınız. Babanız sultanımız her ne iş yapıyorsa bizlerin iyiliği için yapıyor.
Hindistan, Bağdat, Hicaz, İstanbul, Viyana, Berlin, Paris, Londra. Oradan gemiyle yeni kıta Amerika. Hepsi birbirine bağlanacak. Bu demir yolunu yapabilirsek dünyadaki bütün ticaret bu eski İpek yolunun üzerinden geçecek. Sultanım, eğer bu hamle nihayet ererse ne İngilizlerin coğrafi keşiflerinin hükmü kalır ne de dünyadaki sömürge nizamının. Hindistan'da imal edilen bir mal, İngiliz gemi şirketlerine gerek kalmadan tren yoluyla dünya pazarına açılabilir. Paşalarım, dünyayı zaman zaman din adamları, bazen asker, bazen tüccar idare etti. Haçlılar döneminde papalık hüküm sürüyordu. Onların saltanatını büyük bir asker olan Deden Fatih Sultan Mehmet bitirdi. Osmanlı 4 asır dünyayı hükmetti. Filhakika o dönemler artık geride kaldı. Bundan sonra dünyayı tüccar yönetecek. O sebeple bu demiryolu meselesi mühim. Kim var orada? Babamın emridir. Nöbetçiler her yarım saatte kim var orada diye bağırır. Böylelikle babam vazifelerini yapıp yapmadığını anlar. Allah Allah. Tabii yabancı biri de bunu duyunca korkup kaçıyor. Şehzadem, bunca yıllık paşasıyım. Ben bile sultanımızın sırlarına vakıf değilim. Validem bile babamın tüm sırlarına vakıf değildir enişte bey. Her şey için çok teşekkürler enişte bey. Bu ilginizi unutmayacağım. Umarım yolunuzu bulursunuz. Yatıya kalacak haliniz yok herhalde. Yok. Çıkacağım şehzadem de ortalık biraz yatışsın diye bekliyorum. Bu Sabahattin'in çantası değil mi? Evet, uğramıştı. Unutmuş. Giderken götüreyim. Ne gerek var enişte bey gece gece? Bir yere aldırırsınız. Arayıp duruyordu. Müsaade buyurursanız şehzadem, şimdi götüreyim. İyi geceler sultanım. Allah rahatlık versin.